Олег Токояковтың сарыннарын пӧзік устығ ырҷылар даа, пос кӧңнінең ойын турғысчатхан артисттер дее, олаңай даа кізілер хынып толдырча. Оларның санында «Чиит ӧӧремнеңер», «Ағырин кӧсчеткен хынызым», «Чалахай хараа», «Кӱмӱс тӱстер» паза даа пасхалары. Чайаачы чолға ол 1970 чылларда Ағбанда музыка училищезінде ӱгренчеткенде кірген. Кӧглер пазар киректе пастағы халығларны композитор Георгий Челбораковтың устаанынаң иткен. Пу кӱнге Олег Токояков хакас поэттерінің кибелістеріне 50 азыра сарын пас салған. Полған на ырның позының ӱлӱзі. Хайзы даа тӧреер-тӧребестең ханат тоғыс чіли ӧрлепсче, чонда чуртапсча, а хайзы даа чаҷында ла хал парадыр. Мында кӧмес пыром парох полар тіп сағынчам. Пу ноталармаң найдаң иртіре айғазыпсым. Олаңай ла иптеп, чон, чтоб пілдістіг полған, олаңай ла хысхаҷах ла Георгий Иванович чіли пас салчадығы. Хакас Республиканың композиторлар пірігізінің араласчызы, чон узы Олег Токояков Таштыптағы музыка школазының Пыдырах аалдағы пӧлиинде олғаннарны хакас чонының кӧг тиріглерінең ойнирға кӧніктірче. Ӱгретчі тоғызына ол 38 чыл пир салды. Оолағас-хызыҷахтар уғаа хынып чӧрчелер аның уроктарына. Аал паза аймах синнерінде иртірілчеткен пайрамнарда удаа чон алнында ойын турғысчалар. Республика синіндегі марығларға даа чӧр пар килчелер. Чатханның паза хомыстың ӱні композиторның кӧңні сағызын тибіретче. Оларда чонның чуртасха кӧрізін, хоных оңдайларын истерге чарир. Николай Доможаковтың «Тытығ тағ» поэмазы хасхаҷынаң айтыс пирбинче. Аны на симфоническая хоровая поэма оңдайнаң иділге, или трагедия ба, или ол же трагедия оңдайнаң пазылған. Мына пірее оңдайдаң идіп алҷаң ползам, Худай пирҷең полза, сағынчам, мына ол ал чӧрчең істімде. Анда даа, может, чуртазым толдыр салдым, санирым, сағынчам. Пу наада Олег Токояков 60 чазын толдыр салды. Ағаа республиканың аал-городтарынаң кӧп алғыстас пічіктері килген. Композиторның пайрамнығ тӧреен кӱні хоостыра аймах кінінде Таштыпта 25 майда чайаачы иир иртер.